sapu tangan lain nan udah pakai darata siro gamang rasonyo badan bali pelicin rendo bagerai taarila dinai dasi darah duoka baraliah ragi udah kironyo lataki cuhadenai de mulu imani jo hati ibo denai batanyo cubo jalekan jo hati nanuru udah ayu nadenai jo janji-janji tada yo denai de angin sarugo janji apa eka di manyokini nyato apa eka bamukoduo silasia tumbuh kita pilaman sadang babungo diambui angin di tapi talua kita barinakan samo mencari bidu anak lain sapu tangan lain daeri pakai darata siro gamang rasonyo badan bali pelicin rendo bagerai dari ladenai labubu pamainkan baralia ragi udah kironyo lataki cuadenai de mului mani joati ibo denai batanyo tolong jalekan joati nan lurus udah ayu nadenai baribu janji tada yonyo denai de angin sarugo janji labubu di manyokini kironyo daeri bamukoduo silasia tumbuh di tepi jalan sadang babungo diambui angin di tepi talua kita barilakan samo mencari
nan bana. Canda nanti dalam rumah. Iya nya? Iya.